Реймир хикаясы. Азат Шадоғлы жайлы мәліметтер. Шын есімі Ахмет Тансуташанлар. Туған жылы 31 мамы 84 жыл 38-де. Туған жер Анкара, Түркия. Мамандығы актер. Фильмография. Тансу Бейдің түскен сериалдар мен фильмдері. Бір қызығы Реймирдегі гүнөлмен Оя Юнустасы шын өмірде болдыр қодау қорған. Сериалда да соңғы білді Азат гүнөлге үйренеді. Сериалдағы Азат образы өз туысқан қарынасы Реянды ұнатады, бастапқыда Мейраннан қызғанып жүреді. Көріңіздер, өкінмейсіздер, таяуда ұлттығында Реймир хикаясы.